Oh, neli si klardak ke kalilang. Seta neli chinilo, Karbi Anglong arat ahirjume, kadokave ahirjume kedo ajoine si pini dak neli mahang ke klarbong asonsi neli ta chetheklonglo. Lasi la neli si asap det sitame nanglitum karju bor-i pen nanglining chepangsamji aphansi neli ahin pen ke chiningrilo. Neli non ICU along pen nangbaretlo, non dak cabin alongsi dolo. Lapen kecho ason amung anta kecho kangtung ason ke kali sitame neli cho bor-idetlo la chepangtang daprangji aphan. Nangtum pen puthot kachingki kachethan thulongji aphan neli theklonglo, penang an dhormo kaprek kaprek atum ta methang methang arnam arni aphan chikisi hirjume ke nangpajirdunlo. Mane ke la-an ta neli arjulonglo, chintok pang atum, than chojor atum, chukangthip atum anta sikai isi hini ta nangbatdunlo. Lapen mane abangke abekdet sitame amek kri anta nangbudun abang do pu asonsi neli arjulonglo, lake neli aphrang anta pu pirthe along ke rat ahirjume kelong helo neli kar-i nailo. Lale kavelo pulote neli ke reng ta rengrelo ma pusi kaike ta chipuver titi. Si non pini arni anta kadokave ahirjume kelong ke lake neli ning aklong pensi chodenglo. Lapen rat ahirjume apotsi pini dak puthot neli tirangrang pen nangkebothusi nanglitum aphan athengno karjap thulonglo pusi neli ke ning kachethelo. Sitame non nanglitum ahirjume nangkehangpi abangke ington nangmelang, neli ingtang pame pule chipulong kalilang, lasi ahirjume nanghangpi bomlo. Lapen laso ateng dambom pulote ilitum chetong thulong vekji. Kardom.